Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa tabi'in. Wa ila mujahidin minal awliya wal masyaallah salihin musannifin. Wa ila jami'i arwah masyayikh min arwah al-marhumin. Wa ila jami'i arwah al-marhumin. Allah yuqaddisu arwahahum fil jannah wa yu'li darajatihim wa yu'idu alaina min ghadabih Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana billahi wa bi ulumihi wa amadna bi asrarihi wa bikum amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-misalus sabi'u, dhinèng conto sè, atau perumpamaan sè nomor pètto'. Hal fil qabri na'imun wa adzabun? Èngghi ka'dinto lafat, hal fil qabri na'imun wa adzabun. Hal apa-napa fil qabri ka'dinto è dhâlem kobhurân na'imun dhinèng kanikmatan wa adzabun bân sèksa. Jadi, persoalan yang ketujuh itu yang biasa didiskusikan oleh orang-orang mangkèn, dhâbuna Kè Ali Maksum adalah tentang ada tidak adanya siksa dan kenikmatan di dalam kuburan bagi orang yang sudah meninggal. Angkara adzabal qabri wa na'imahu, angkara amungkèrèn adzabal qabri dâ' ka sèksa kobhur, wa na'imahu bân kanikmatanna kobhur. Unasun pasèra orèng-orèng yantasibuna sè abhângsa'aghi pasèra unas, pasèra orèng-orèng ka'dissa' ilal Islami dâ' ka Islam. Wa qad barhanu bi ingkarihim, wa qad barhanu bân ongghu ampon abâdhi alasan bi ingkarihim, wa qad barhanu bân ongghu abâdhi alasan pasèra unas, pasèra mereka manossa. Orèng-orèng bi ingkarihim kalabân kamongkarna, kalabân amongkèrna mereka unas. Ingkarihim kalabân amongkèrna mereka unas. Nang ada sebagian yang mengatakan bahwa siksa kubur itu dan kenikmatannya ndak ada. Walaupun mereka juga Islam. Hadza ala jahlin fahishin, hadza dhinèng ka'dinto ingkar. Ala jahlin fahishin èngghi ka'dinto bâdâ neng è kapotosan, bâdâ neng è kabudhuwân fahishin sè arosak. Hadza dhinèng ka'dinto ingkaru adzabil qabri linnas. Ala jahlin fahishin ka'dinto bâdâ neng è kabudhuwân sè arosak. Bidinihim, dâ' ka aghâmana mereka unas. Fa innal kitaba was sunnata, karna songghuna kitab Al-Qur'an was sunnata bân hadis. Fa innal kitaba, karna songghuna Al-Qur'an otabâ kitab Al-Qur'an was sunnata bân hadis natiqani ka'dinto membicarakan keduanya, adhâbuwâghi keduanya Al-Qur'an, Al-Kitab was Sunnah. Kalabân napa? Bima, kalabân bhârâng yakunu sè bâdâ ponapa ma fil qabri ka'dinto è kobhurân min na'imin dâri kanikmatan, wa adzabin dâri bân kasèksan. Min na'imin dâri kanikmatan, wa adzabin bân kasèksan atau bân sèksa. La yajra'uhu sè ta' bisa jhubâ', sè ta' èangghep jhubâ', begitu ya, ta' èangghep jahat. Hu dâ' kemma. Ala ingkarihi atas amongkèrèn ma muslimun pasèra orèng Islam. Muslimun pasèra orèng Islam. Wa ilaika bân dâ' ka sampèyan al-bayana. Ai syarahtul bayan, bisa ai dzakartul bayana. Nyebbhuttaghi bhâdhân kaulâ dâ' keterangan. Walaupun ada sebagian orang yang tidak percaya pada siksa kubur, è dâlem kobhur tadâ' sèksa. Neng sèksa adâ' remma mon cè' dâlem kobhur, begitu cè' sempit dan lain sebagainya. Ada kenikmatan. Bâdâ sebagian orèng sè ta' parcajâ begitu. Sè ta' parcajâ sèksa kobhur bân kenikmatan dalam kuburan. Walaupun misalkan Al-Quran dan hadis sudah jelassaghi begitu. Makanya dibahas di dalam bab ini, di dalam kitab ini oleh Syekh Ali Maksum. Ghi karena bâdâ sè ta' parcajâ. Anapa ta' parcajâ? Karena ta' ngalamè, ghi. Coba mon sè ngalamè matè, wah, tanya'aghi. Ta' tatalo bâdâ. Karena banyak kesaksian-kesaksian, rèng-orèng enga' sè dhimèn bâdâ video sè koca'aghi pocong ghuru dâri Mekasan. Lu kan pernah matè, kurang langkong napa, 20 sampai ka 30 menit. Nah, itu ternyata bâdâ gambaran-gambaran sèksa kobhur bân nikmat kobhur, nikmat kobhur. Karena kuburan yang akan kita hadapi itu sebenarnya bukan, kita itu bukan masuk ke kubur, tapi barzah. Hanya kita lumrah mengatakan kuburan ya karena lobang sakonè' nè'-kènè' sè lolos oringan itu koca' kuburan. Padahal secara fisik kita di sana, tetapi ketika kita masuk ke dalam sana, kita akan memasuki alam barzah. Barzah nèka sè ngoca' dinding pemisah antara alam dunia dengan alam akhirat. Barzah. Nah, tempatnya èkoca' kuburan. Nanti alam kita itu alam barzah. Ya, alam barzah. Qala Rabbuna, nèka akhirnya dijelaskan. Qala Rabbuna, dhâbu pasèra Pangèran bhâdhân kaulâ Azza wa Jalla, Azza halè maha mennang pasèra Rabbuna, wa Jalla bân maha agung pasèra Rabbuna, fi kitabihi, dâlem kètab Rabbuna. An-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwwan wa 'ashiyya. Ini kan ayat Al-Qur'an ini. An-naru, dhinèng apoy naraka. Yu'raduna, ka'dinto èpadhângngaghi pasèra Fir'aun bân kaum 'alaiha atas an-nar, atas apoy naraka. Ghuduwwan, è bâkto ghu-lagghu, wa 'ashiyyan, bân è bâkto rè-sorè. An-naru, dhinèng apoy naraka, yu'raduna, ka'dinto èpadhângngaghi ponapa pasèra Fir'aun bân kanca-kancana. 'Alaiha, atas an-nar, ghuduwwan, è bâkto pagi, bâkto ghu-lagghu, wa 'ashiyyan, bân bâkto rè-sorè. Nèka nèka kobhurân. Dhâddhi Fir'aun bân sakancana nèng alam barzah, pagghun èpapadhâng. Nah, pagi bân sore tentang kondisi-kondisi otabâ kabâdâ'ân-kabâdâ'ân sè bâdâ neng naraka. Nah, pertanyaanna pas kemudian, Fir'aun kan ta' matè. Ta' matè sabâ' è kobhurân, tasellem neng tasè'. Masa èpapadhâng kèya? Nah, apoy naraka neng è kobhurna, neng è alam barzah. Maka bâdâ dhâbu neng è kitab Baijuri kassa'. Ada kitab Baijuri nè, sarana Fathul Qorib, ya, juz 1 halaman 252. Fas-su'alu ammun li kulli ahadin wa illam yukbar kal hariqi, kal khariqi wal, kal wariqi wal khariq, wal hariq, wa in sahiqa wa dari fil hawa aw akalathu siba, fattaqayyud bil qabri jara alal walib. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sè atanya, bân pertanyaan nèka biyasa nèka. Mon ompamana ta' èkobhurraghi, akadhi orèng sè tasellem neng tasè'. Maè ka kan jhuko'. Otabâ orèng tobhâr. Nah, otabâ orèng èlang neng langngè', nompa' pesawat apa gimana. Otabâ kakan binatang buas. Maka jara alal walib. Nèka berarti berlaku seperti biasanya. Maksudnya, ghi padâ bân orèng sè matè èbhendhem neng kobhurân. Nah. Otabâ nèka bâdâ polè sè èjellassaghi jhughân è dâlem kitab Tanwirul Qulub, halaman 59. Wa adzabul qabri ar-ruh wal badan, sèksa kobhur nèka lirruhi wal badani, kaangghuy ruh bân badan. Wa la yamna'u min dzalika kaunul mayyiti qad tagharraqat. Nah, ta' peduli. Walaupun ta' peduli dari hal itu, pagghun èsèksa, dâremma bhâi sanajjhâna mayyit nèka tafarraqat ajza'uhu. Ya, car-mencar kabbhi bhâdhânna. Misalnya nga' ghâgghâr dâri Lion Air. Pesawat kan pas ta' ètemmo, ghuru, car-mecar. Au akalathu siba, otabâ èkakan binatang buas, pagghun. Au hitanul bahri, otabâ jhuko' tasè'. Au nahwu dzalika, fa inna dzalika amrun mumkinun aqlan, tanwirul qulub. Artèna, sanaossa ta' èbhendhem neng kobhurân, orèng ancor neng attas pesawat, misalnya, neng langngè', otabâ tasellem neng tasè', otabâ taobbhâr, maka urusan sèksa bân nè'mat neng alam barzakh nèka, neng alam kobhur nèka sama dengan orang yang dikuburkan biasa. Nah, itu. Nèka pon dhâbuna. Dhâddhi Fir'aun ka'dissa' pagghun sama dengan orang-orang yang, dengan kalabân orèng-orèng sè normal matè, sè èkobhurraghi. Berarti kadhi napa padâna? "Annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya." Dhâddhi apoy naraka, kabâdâ'ânna apoy naraka, salaggina Fir'aun nèka neng alam barzakh, maka èpapaddhâng malolo bi' Allah dâ' ka mereka bân kaumma, molaè dâri bâkto sore bân pagi, pagi bân sore. Dhâddhi penduduk kobhur ghuru ngataowè malolo neng tempat. Misal orèng bhâghus berarti sè èpapaddhâng sowarghâ. Malolo neng è kobhurna nèka. Ghâbây napa? Ghâbây hiburan. Neng kobhurân napa? Malè ta' bhusen neng kobhurân. Dhâddhi kan pangataowèn kennengnga nawa bân kennengnga dissa' lebur ghu-lagghu. Kan pas nyaman. Berarti penduduk kobhur kodhu refreshing, masa kaulâ bân sampèyan ta' refreshing? Artinya hiburan. Iyâ, mon sè naraka pas dhâddhi bukan muknis ghânèka, bukan penghibur ghânèka. Penghibur, mon naraka, mon ahli naraka. Neng kobhurân kassa' lagghu èpapaddhâng tentang tempatta neng naraka bân sèksana. Akhèr pas dhâddhi ghâlissa bân tako'. Mon parlo terro abâli polè ka alam dhunnya. Ada bisa, Kè. "Wa yauma taqumus sa'atu adkhilu ala fir'auna asyaddal adzabi." Wa yauma, bân è arè jârèya. Taqumu, tèpas sa'atu ponapa kiamat. Mbah, mbah. Wa yauma, bân è arè taqumu, tèpas sa'atu apa kiamat, adkhilu, mamaso' bân kakabbhi malaèkat. Ala Fir'auna, dâ' ka, ala Fir'auna, dâ' ka kalowargana Fir'aun, asyaddal adzabi, dâ' ka palèng bângetta kasèksaan. Nah, jadi ketika kiamat dhâggi' rowa sèksa pas maso' ka naraka. Afhamatha hadhil, afhamatna, parèng pemahaman dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, hadhil ayatu, ponapa ka'dinto ayat, "Annaru yu'raduna 'alaiha yaumal, ya, ghuduwan wa 'ashiyya." Hadhil ayatu, ponapa ka'dinto ayat, anna Fir'auna, dâ' ka songghuna Fir'aun, wa qaumahu, bân kaumma Fir'aun. Yu'raduna, ka'dinto èpapaddhâng, 'alaiha, attas naraka, ghuduwan, è bâkto ghu-lagghu, 'ashiyyan, bân è bâkto yang-sèyang, bân è bâkto rè-sorè. Nèka kan ghun simbol, tandhâ bahwa kaodi'ân samarèna neng è alam kobhur nèka, ka ahli kobhur, ghu-lagghu lako èpapaddhâng. Misal termasuk ahli kobhur nèka termasuk, otabâ sè mayyit nèka termasuk ahlun nar, ahli neraka. Maka film sè lako setel neng alam, neng kobhur nènggi tentang sèksa neraka. Sè èpapaddhâng bân kennengnganna. Mon ahli kobhur nèka termasuk ahlul jannah, termasuk penduduk swarga, bakal maso' swarga. Maka sè lako è-syuting film nèka, sè lako èpoter neng è kobhur nènggi tentang urusan-urusan swarga, bân neng-sennengnga swarga, dâ' ka mayyit. Sehingga neng alam kobhurân nèka pon dhâddhi bagian daripada napa sè selanjutnya. Dhâddhi mayyit mon kalabân tayangan-tayangan kondisi swarga, kabâdâ'ân swarga, karena mayyit nèka bhâghus, terhibur. Mon mayyit nèka kalabân, naudzubillah, kalabân tayangan-tayangan tang sèksa neraka bân tempatta neraka, nèka berarti kan tersiksa. Nah, dhâddhi dâri ayat nèka berarti bahwa Fir'aun nèka bân kaumma èpapaddhâng urusan neraka pagi bân sore neng sebelum kiamat, berarti kan di alam barzahnya. Nèka berarti dhâddhi dalil bahwa sèksa kobhur bân kondisi akhirat nanti nèka bâdâ. Orèng kan mon èpapaddhâng hal-hal sè ta' patè nyaman kaangghuy abâ'na kan tersiksa, cemas, tako', dan lain sebagainya. Tersiksa, cemas, tako'. Misal bâdâ orèng ngabâlâ ka sampèyan, sampèyan lagghu' èdâtengna polisi, napa? Ta' onèng ghun temmo dâteng polisi ka sampèyan katon nya-tanya, jân. Molèn mangkèn sampè' dhâggi' korowa, sossa. Ta' kèra tèdung. Atanya, "Apa polisi ma' nya-tanya engko', yâ? Andi' kasus apa kok?" Begitu, kan dhâddhi tersiksa. Nah, dhâddhi tersiksa. Nah, ini kan akan menjadi siksa nèka di dalam kuburan. Mon ka mayyit nèka berarti kan, nah, kok ini kan berarti kesiksa kèya kok mayyit dalam kuburan. Mon ka mayyit-mayyit sè bhâghus, sè maso' ahlul jannah, maka tayangan-tayangan otabâ film-film sè berkaitan kalabân odi' neng sowarghâ bân kennengnganna neng sowarghâ sè èpapeddhâng neng alam kubur, nèka dhâddhi hiburan dâ' ka mayyit. Wa hadzal 'ardu bân dhinèng penampakan ka'dinto, otabâ, iyâ, pangabâsân ka'dinto, penampakan ka'dinto. La yakhlu ka'dinto ta' seppè ponapa hadzal 'ard, imma yakuna fid dunya ka'dinto sakadhâng kodhu bâdâ ponapa hadzal 'ard. Fid dunya ka'dinto bâdâ è dhunnya, au fil qabri otabâ dâlem kobhurân, au fil akhirati otabâ dâlem akhèrat. Amma fid dunya falam yakun dzalika qat'an. Amma fid dunya, anapun è dâlem dhunnya, falam yakun, maka tadâ' ponapa, dzalika, ponapa ka'dissa hadzal 'ard, qat'an, kalabân pastè. Dhâddhi, mon penampakan mapaddhâng tentang kondisi naraka bân sowarghâ nèka neng è dhunnya, ta' mungkin. Ta' mungkin ada. Ya, mungkin, apa, dimimpikan saja. Bukan tentang kodi'na dhibi', tentang kodi'na orèng laèn atau apa. Kecuali oleh orang-orang yang diizini oleh Allah. Wa amma fil akhirati, bân anapun è dâlem akhèrat, fal ayatu, maka dhinèng ayat, taqulu, ka'dinto adhâbuwâghi ponapa ayat, bisarahatin, kalabân jelas, tubayyinu, sè ajelassaghi ponapa ayat, halahum, dâ' ka kabâdâ'ânna mereka, halahum, dâ' ka kabâdâ'ânna mereka, orèng-orèng hunaka, è sana, hunaka è ka'dissa. Berarti ya, hunaka è ka'dissa. Finnar. Wa yauma taqumus sa'atu adkhilu ala fir'auna asyaddal adzab. Idzan, ya. Wa yauma, ayat, ropana ayat, "Wa yauma taqumus sa'atu adkhilu ala fir'auna asyaddal adzab." Kan berarti kan nèka ayat nèka kan jelas-jelasan secara jelas menjelaskan tentang siksa sè sanget bângèt sè èpaddhângngaghi dâ' ka Fir'aun bân ca-kancana. Sebelum kiamat tèbâ. Sèksana nèka dhâggi' samalem kiamat. Berarti kan dhâddhi kasèksaan jhughân. Idzan dhâddhi hadzal 'ardu, dhinèng penampakan ka'dinto, pamaddhângan ka'dinto. Hadzal 'ardu, dhinèng memperlihatkan ka'dinto. Laisa ka'dinto tadâ' ponapa hadza fil akhirati, ka'dinto è akhèrat. Wa idza intafa an yakuna fid dunya wal akhirati ta'ayyana an yakuna fil qabri wa in intafa, wa idza intafa, bân lamon tadâ' ponapa al-'ardu, an yakuna, wa in intafa, bân lamon tadâ' an yakuna ponapa kodhu bâdâ hadzal 'ardu fid dunya ka'dinto dhunnya wal akhirati bân akhèrat. Ta'ayyana maka dhâddhi tanto an yakuna ponapa kodhu bâdâ ponapa hadzal 'ardu fil qabri ka'dinto è kobhurân. Mon è dhunnya kan ta' mungkin bâdâ orèng ètampa'aghi tentang kodi'ân-kodi'ân naraka bân kodi'ân-kodi'ân sowarghâ. Tempat dhibi'in ghu-lagghu'na naraka, tempat dhibi'in neng sowarghâ tadâ'. Ghi mon pas bâdâ orèng èpamèmpè bi' Allah jhâ' abâ'na maso' naraka bân kennengnganna neng naraka, ghi pon tako' adâ' sè bângal-bângalla. Otabâ abâ'na jhâ' la pon ghi' salama odi' neng dhunnya, èpatampa' bi' Allah tentang tempat ghu-lagghu' neng akhèrat, neng sowarghâ misal, cè' nyaman. Adâ', ta' mungkin. Dhâddhi, wa yauma taqumus sa'atu, wa yauma taqumus sa'atu, adkhilu ala fir'auna asyaddal adzab. Mon neng akhèrat, ta' mungkin kèya. Artèna penduduk sowarghâ neng akhèrat ètampa'aghi tentang sowarghâ, ta' mungkin. Penduduk naraka ètampa'aghi, èperlihatkan tentang naraka, ta' mungkin. Kenapa? Karena pon cè' ngadhebbhin. Dhâddhi neng kamma sè èdhâng papaddhâng nèka berarti urusan sowarghâ bân naraka. Ka mayyit nèka. Èngghi neng è kobhurân berarti. Neng è alam è antarana alam dhunnya bân alam akhèrat. Neng kamma barzah. Wa hadza dalilul kitabi ala ma taqulu. Dhâddhi Fir'aun nèka sè papaddhâng nèka mangkèn nèka dâlem kabâdâ'ân matè kèro neng alam barzah. Mungkin odi' ta' kèra papaddhâng tang kiamat, ta' kèra bângal ten. Ngako Pangèran mon pas papaddhâng tang kiamat Fir'aun. Polè neng akhèrat, mon neng akhèrat maghi papaddhâng tentang kiamat, papaddhâng tentang naraka bân sowarghâ, jhâ' rèng pon èadhebbhin. Berarti ghânèka, ayat ghânèka dhâddhi kapotosan bahwa Fir'aun ghânèka, nah, èpapeddhâng tentang urusan-urusan naraka, nèka neng è alam barzah, neng è alam kobhur. Wa hadza dalilul kitabi ala ma naqulu, wa hadza, bân dhinèng ka'dinto dalil kitab, èngghi ka'dinto dalil Al-Qur'an, ala ma, atas dasar bhârâng naqulu sè ngoca'aghi ponapa bhâdhân kaulâ. Ala ma, atas bhârâng naqulu sè ngoca'aghi pasal bhâdhân kaulâ. Jadi itu dalil ini, dalil qaulullah Ta'ala itu. Lah ya, wa amma sunnatu, bân anapun hadis as-sahihatu sè sahih. Dhâddhi nèka kesimpulanna ghi, bahwa di akhirat nèka, bahwa di alam kubur nèka, di alam kubur nèka berarti ada sèksa kubur, bâdâ kenikmatan kubur. Dhâddhi orèng mayyit nèka neng kuburan bâdâ sè senneng, bâdâ sè sossa, bâdâ sè ta' nyaman. Sala sèttong dhâsar èngghi Al-Qur'an. Napa ayat Al-Qur'an sè adhâbuwâghi tentang ghânèka? "An-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwwan wa 'ashiyya," bahwa kabâdâ'ânna bân kondisina apoy naraka nèka salalu èpapeddhâng dâ' ka Fir'aun bân ca-kancana. Dhâbuna Allah, pagi bân sore, ghu-lagghu bân sore. Dhâddhi, è bâktona Fir'aun pon bâdâ neng è alam barzah, neng è alam kobhur, maka Fir'aun nèka èpangabâs bi' Allah tentang kondisi apoy naraka bân sèksana, pagi bân sore. Nèka akhirnya Fir'aun kan tako' bân sakancana bân terseksa. Dhâddhi mayyit neng alam kobhurân dhâggi' èpangataowen tempattèpon neng akhèrat, tergantung amal kalakowanna. Mon mayyit nèka bhâghus, berarti bhâkal èpangataowana tentang sowarghâ bân kennengnganna neng sowarghâ saèngghâna terhibur. Nèka nikmat nyaman. Jârèya mon orèng pas èpamimpin nè'-binè', pas nè'-binè' cè' ghi' ta' binè, nèka lakona pas èpadhâddhi binè, no. Wuh. Parlo. Oh, tapè pas bâdâ ca'-oca', bâ'na bhâkal tatemmo bân nè'-binè' rè, bâ'na bhâkal dhâddhi binèna bâ'na kèng ghi' 2 taon sè bhâkal dâteng. Wuh, pèrak, bro. Sè ngantos 2 taon sè bhâkal dâteng, cè' pèrak, kan. Èngghi, bertanya-tanya. Padâ bân ghânèka. Lah, sabhâligghâ, mon mayyit nèka ta' bhâghus, termasuk penduduk sèksa, penduduk neraka, ahli kasèksan, maka neng è alam kobhur bi' Allah salalu èpapeddhâng tentang neraka, neraka bân kabâdâ'ân-kabâdâ'ân sèksana, saèngghâ mayyit ka'dinto marasa katako'an. Kan ma' osa takerrè papeddhâng ongghu, ghâna mèmpè bhâi kan tako', bâ'ân mèmpè coba tako'. Mèmpè hal-hal sè ta' diinginkan tako', napa polè pas bi' Allah èpapeddhâng persoalan-persoalan neraka bân sèksana ghu-lagghu neng alam kobhur, maka dhâddhi sèksa kèya ka ahli kobhur. Nèka nuduwaghi bahwa neng kobhurân bâdâ sèksa. Dalam Al-Qur'an. Dalil sè nomor 2 èngghi dalil hadis, "Wa amma sunnatu shahihatu," bân anapun sunnah sè sahih. Fa warada, maka ampon dâteng, minha, dâri sunnatu shahihah, syai'un, ponapa sèttong-sèttong, katsirun, sè bânnya', yadullu, sè nuduwaghi ponapa syai' ala dzalikal ma'na, atas ka'dissa' ma'na. Faqad rawa, maka ongghu ampon ariwayataghi, Syaikhani, pasèra duwâ' ghuru, Al-Bukhari, ropana Imam Bukhari, wa Muslimun, bân Imam Muslim, wan Nasa'i, bân Imam An-Nasa'i. Mestèna Bukhari Muslim, Asy-Syaikhani. Anna Rasulullah, songkona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kharaja, èngghi ka'dinto kalowar pasèra Rasul, ba'dama warabat, saamponna compet. Ba'dama warabat, saamponna compet, asy-syamsu, ponapa arè. Fasami'a, maka mèreng pasèra Rasul, shautan, dâ' ka sèttong sowara. Dhâddhi Rasulullah sèttong bâkto kalowar. Ateppan compet arè pon maghrib, bro. Maka akhirnya Rasul pas mèreng sèttong sowara. Faqala, maka adhâbu pasèra Rasul, "Yahudu tu'adzabu fi qabriha," Yahudu èngghi ka'dinto. Orèng Yahudi tu'adzabu sè èsèksa pasèra Yahud. Tu'adzabu hal èsèksa orèng Yahud. Hadza, ai hadza shaut bisa atau dzalika shaut Yahudu. Tu'adzabu, èngghi ka'dinto orèng Yahudi tu'adzabu hal èsèksa pasèra Yahud fi qabriha, è dâlem kobhurna Yahud. Nabi pas mèreng sowara è bâkto rip-morip. Bâkto rip-morip, ta' onèng jâ' sowara napa, tapè Nabi pas adhâbu, orèng Yahudi èsèksa neng è kobhurna. Wa rawa, bân ariwayataghi, nèka hadis sè partama. Wa rawa, bân ariwayataghi An-Nasa'i, pasèra Imam An-Nasa'i, wa Muslimun, bân Imam Muslim, annahu, songkona Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, ka'dinto adhâbu pasèra Nabi, "Laula an tadafanu la da'autullaha an yusmi'akum adzabal qabri." "Laula an tadafanu," jhâ' sakènga ta' salèng apendhem sampèyan. "Laula an tadafanu," jhâ' sakènga ta' salèng apendhem sampèyan, "la da'autullaha," yaktè adu'a bhâdhân kaulâ Allah dâ' ka Allah. Adu'a napa? "Yusmi'a," dâ' kodhu mamèreng bhâsar Allah kum dâ' ka sampèyan, "adzabal qabri," dâ' ka sèksana kobhur. "Laula an tadafanu," jhâ' sakènga ta' salèng apendhem sampèyan kakabbhi, "la da'autu," maka yaktè adu'a sèngko' bhâdhân kaulâ Allah dâ' ka Allah, "yusmi'a," dâ' kodhu mamèreng mangèdhing bhâsar Allah kum dâ' ka sampèyan kakabbhi, "adzabal qabri," dâ' ka sèksa kobhur. Dhâbuna Nabbhi, jhâ' sakènga sampèyan kakabbhi nèka ta' salèng ngobhurraghi sèttong sama laèn è bâktona matè sabâgiyân. È bâktona matè, jhâ' sakènga ta' salèng ngobhurraghi, ta' dhâddhi sabâb tako'en karna salèng ngobhurraghi sampèyan. Ghulâ adu'a ka Allah, malar moghâ ghulâ bân sampèyan nèka bisa èpangèdhing sèksa kobhur. Ya, tapè karna sampèyan nèka salèng ngobhurraghi, mon bâdâ matè di antara sampèyan kan bâdâ sè ngobhurraghi. Karna tako' tadâ' sè ngobhurraghi, tako' karna ngèdhingngaghi sèksa kobhur, lem kobhur, maka akhirnya burung sè maso' ka lem kobhur, nampa'a mayyit di sana, pas nyabâ' mayyit. Ya, dhâbuna Nabbhi, nèka hadis, hadis nèka kan nuduhaghi bahwa sèksa kobhur nèka bâdâ. Nabi nèka tidak memperdengarkan, tidak berdoa kepada Allah agar para sahabatnya bisa mendengar siksa kubur, sopajâ ta' tako' aladhinin bân abhendhem jenazah ketika bâdâ jenazah. Nèka kan pas dhâddhi dhasar bahwa neng è kobhurân nèka bâdâ sèksa. Ziyadatun, dhinèng ka'dinto tambâ'ân. Rawa Muslimun, ariwayataghi Muslimun, bhâsa Imam Muslim, annan Nabi, dâ' kasongghuna Nabi sallallahu alaihi wasallam, bainama, è dâlem bâkto huwa, dhinèng ka'dissa' Nabi, fi haitin, bâdâ neng è sèttong dhingdhing, li Banin Najjar, è kani Bani Najjar, ala baulatihi, neng è attas kendaraanna Nabi, attas keledai Nabi, di atas keledainya. È kendaraan, iyâ, baulah keledai itu. Èngghun dhâddhi kendaraan Nabi. Wa nahnu, bân dhinèng bhâdhân kaulâ, ma'ahu, ka'dinto asareng Nabi, dhâbuna. Ya, yang meriwayatkan. Kalau nggak keliru apa Abu Hurairah. Idh haddat, maka alompat. Idh, maka Idh, maka tiba-tiba, ya, haddat, onèng-onèng haddat, alonca' ponapa bula. Baula, bihi kalabân Nabi, fakadat, maka para' ponapa baula, tulki ka'dinto maghâgghâr ponapa baula, hi dâ' ka Nabi. Dhâddhi, dhâbuna Bani Najjar, è bâktona Nabi nèka bâdâ neng, iyâ, è bâktona Nabi, dhâbuna perawi nèka, ta' kèra napa Abu Hurairah, è bâktona Nabi bâdâ neng è compo'na Bani Najjar. Neng è lingkunganna Bani Najjar, pakaranganna Bani Najjar, nèka teppa'na Nabi nompa' keledai. Keledai nèka peranakan antara kuda dengan anu, ya, sapi. Nah, pas ternyata keledainya nèka anu, aca'-lonca', ceng-lecceng. Sampè' Nabi sè nompa' è attas nèka para' ghâgghâr. Wa idza kuburun, bân tiba-tiba kuburun, ka'dinto bâdâ kobhurân. Faqala, maka adhâbu pasèra Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ya'rifu ashaba hadhil kubur?" Man dhinèng pasèra ya'rifu ka'dinto onèng. Pasèra man ashaba hadhil kubur, dâ' ka orèng sè ngaghungè ka'dinto bânnya'-bânnya' kobhurân. Oh, berarti nèka keledainya Nabi sè alonca' nèka gara-gara pas bâdâ kobhurân neng lingkunganna Bani Najjar ghânèka. Nabi pas atanya, pas, "Sèra sè andi' kobhurân nèka?" Dhâbuna, "Dhin sèra, ma' pas sampè', nah, sè bhendhem ka'dinto pas sampè' keledai nèka, kèbân nèka pas aca'-lonca'." Faqala rajulun, maka jawab pasèra sèttong orèng lakè', "Ana." Faqala, maka jawab rajulun, pasèra sèttong orèng lakè', "Ana, èngghi ka'dinto dhân kaulâ." Dhân kaulâ. Dhân kaulâ Rasul sè ngaghungè kobhurân ka'dinto, tana ka'dinto. Faqala, maka marèksanè pasèra Nabi. "Famata mata haula, famata," maka è bâkto bilâ mata sèdhâ haula, pasèra mereka-mereka ashabul kubur. Ashaba hadhil qubur, bilâ sè dâ' omor? Faqalu, maka jawab sèra orèng-orèng atau Bani Najjar, "Matu fil isyraqi," padâ matè mereka. Ashabu hadhil qubur fil isyraqi, è bâkto zaman musyrik. Ghi' belum ada Islam. Fil isyraqi, ghi' belum dâpa' Islam ka Bani Najjar. È bâkto musyrik. Mereka matè musyrik, Gusti. Ghi' ta' onèng tentang Islam, akhirnya bânnya' sèksa. Sampè' nèka sè ngèdhing nèka berarti kan kèbân. Ghun manossa sè ta' ngèdhing. Mangkana keledai Nabi sè ghâbây kendaraan bâkto ghânèka, palonca' cèng-lècèng sampè' Nabi pèra' ghâggâr. Ya, karena bâdâ, mungkin karena ngèdhingngaghi sèksana kobhur sè bâdâ neng è kobhurânna sèttèn tempat neng-ennengnga kendaraanna Nabi ghânèka. Faqala, maka adhâbu Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna hadhil ummata," songghuna ka'dinto ummat, "tubtala," ka'dinto ècobâ ponapa hadhil umma fi quburiha. Tubtala, ka'dinto ècobâ ponapa hadhil umma fi quburiha, neng bânnya'-bânnya' kobhurna hadhil ummah. "Falaula an tadafanu la da'autullaha an yusmi'akum," falaula, jhâ' sakènga ta', an la tadafanu, ta' salèng ngobhurraghi. Bân kakabbhi la da'autu, maka yekti adu'a sèngko'. Laula an tadafanu, jhâ' sakèng ta' salèng ngobhurraghi sèra sampèyan kakabbhi, la da'autu, maka yekti adu'a. Bhâdhân kaulâ Allah, dâ' ka Allah, yusmi'a, dâ' kodhu mamèreng bhâsa Allah, kum, dâ' ka sampèyan kakabbhi, min adzabil qabri, dâri sèksa kobhur, alladzi asma'u, sè ngèdhing bhâsa bhâdhân kaulâ, dhâbu Nabi. Jhâ' sakèng sampèyan ghuru ta' anu. Oh, mon sahabat tadâ' sè tao. Bani Najjar è bâkto ka'dinto ta' onèng. Ghun tiba-tiba mereka pas ngabâssaghi Nabi neng è attas keledai, pas pèra' ghâggâr karena alèccèng keledai. Ternyata itu tempat keledai Nabi, kendaraan Nabi ghânèka bâdâ kobhurân sè pendudukna ahli kobhur èsèksa è dâlem. Mangkana Nabi pas marèksanè. Sèngghâna Nabi madhâbu dâ' ka mereka, "Jhâ' sakèng bâ'na ta' salèng apendem bâ' bilâ sèttong sama laèn, maka ko' mestè adu'a ka Allah kaangghuy èpamèreng, èpangèdhing bâ'na dâ' ka sèksa kobhur." Wa hadzal hadis, bân dhinèng ka'dinto hadis, mu'akkidun, ka'dinto ngokowaghi, lima, dâ' ka hadis, qablahu, sè sabellunna hadzal hadis. Ngokowaghi sè Yahud tu'adzabu fi qabriha nèka berarti. Berarti matu fil isyraq nèka bisa jadi orèng Yahudi nèka. Artinya sama dengan makna hadis di atas. Ini Nabi sè mèreng sowara nèka, ternyata orèng Yahudi sèksa è kobhurna. Sè nomor dua kan, nah, berarti kan mereka mati dalam keadaan musyrik. Sè sampè' è attas kobhurna bâdâ kendaraan Nabi pas sampè' alèccèng. Karena mungkin ngoladhin sèksana, ngèdhingngaghi sèksana. Qala Syekh, adhâbu bhâsa Syekh Ali Maksum. Wa rawa, bân ariwayataghi Asy-Syaikhani, bhâsa duwâ ghuru, wa Tirmidzi, bân Imam At-Tirmidzi, wa Nasa'i, bân Imam Nasa'i, wa Abu Daud, bân Imam Abu Daud, annahu, songghuna Nabi sallallahu alaihi wasallam, marra, ka'dinto lèbât bhâsa Nabi, ala qabraini, atas dua kuburan. Faqala, maka adhâbu bhâsa Nabi, "Innahuma," songghuna kaduwâna, "la yu'adzaban." Ka'dinto èsèksa ongghu kaduwâna. La yu'adzaban, ka'dinto èsèksa ongghu kaduwâna, èsèksa kaduwâna. Nabi sèttong bâkto lèbât neng duwâ' kobhurân, Nabi adhâbu, Pak. Nèka penduduk kobhur nèka èsèksa kaduwâna. "Wa ma yu'adzabani fi kabirin," bân ta' èsèksa kaduwâna fi kabirin, è dâlem dusa rajâ. Ai fi nadhrin nas, è dâlem pandânganna manossa. Tapè nèka sèksa nèka, penduduk kobhur sè èsèksa nèka bânnè kèng karna andi' dusa rajâ, dhâbuna Nabi. Amma ahaduhuma, tapè nèka dusana nèka. Amma ahaduhuma, dhinèng sala sèttongnga kaduwâna. Qabrain, fakana, maka bâdâ pasèra ahaduhuma yamshi ka'dinto ajhâlân pasèra ahaduhuma bin namimati kalabân du-ngaddu. Bin namimati kalabân caca du-ngaddu. Du-ngaddu caca. Sèttong nèka dâri duwâ' kobhurân sè èsèksa nèka dhâbuna Nabi, tugassa salama ghi' odi' nèka mèng lèlèng-ngalèlèng cacana sèttong èpadâpa' ka sèttong orèng. Cacana orèng sèttong èpadâpa' ka orèng sè laèn. Du-ngadduna jhâ'. Cacana orèng sè laèn padâpa' ka orèng sèttong ghânèka salama ghi' odi'. Akhèrra ghi' èsèksa. Dhâddhi sala sèttong duwâ' kobhurân sè èsèksa nèka penduduk kobhur kèng du-ngaddu salama odi' neng è dhunnya, du-ngadduwân caca. Sèngghâ dhâddhi mosowan. Wa ammal akharu, bân dhinèng kobhurân sè laèn. Fakana, maka bâdâ ponapa al-akhar la yastatiru ka'dinto ta', ai la yutahhiru, ta' asosoccè. Pasèra al-akhar min baulihi, dâri kemmèna. Min baulihi, dâri kemmèna. Lho, kobhurân sè laèn, anapa ma' èsèksa? È bâktona ghi' odi' mèng la kemmè, pas ghun sèk-kèsèk. Sèk-kèsèk, pas ta' ghellâ', pas. Otabâ ghun èseltè', akemmè seltè', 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 pas èsolongngaghi polè ka bâddhân. Nèka. Dhâddhi nèka dhâddhi sèksa kobhur, ghi. Artèna ta' sennengnga ghulâ bân sampèyan ta' asosoccè. Ta' asè-bersè bâktona marè nolaèyaghi hadas kènè'. Akemmè mè, pas ghun tè'-seltè', tè'-seltè', pas ta' ghellâ' karna bâddhâ polè ghellem sarong. Nah, maka nèka bisa dhâddhi sebab sèksana kobhur. Anapa, hi? Karna najis kassa'. Ketika najis, maka dhâddhi perrèna ka ibadah-ibadah sè laèn. Summa da'a, maka mènta pasèra Nabi bi asifin kalabân ranca'an korma, rotbin sè odi'. Summa da'a, maka karè-karè mènta pasèra Nabi bi asifin kalabân ranca'an korma rotbin sè odi'. Fasaqqa, maka abella, maka mabella pasèra Nabi, ngèrat pasèra Nabi sama. Fasaqqa, maka ngèrat pasèra Nabi hu dâ' ka asifin rotbin, isnaini dâ' kaduwâ'. Fawarasa ala hadza, mungkin bisa motel bisa. Fawarasa, maka namen pasèra Nabi, ala hadza, attas ka'dinto asifin rotbin, wahidan, dâ' ka sèttong kobhurân. Wa ala hadza, bân attas ka'dinto. Oh, bânnè. Fawarasa, maka namen pasèra Nabi ala hadza, attas ka'dinto qabrun. Wahidan, dâ' ka sèttong asifin wahidin. Wa ala hadza, bân attas ka'dinto qabrun wahidan, qabrun akhar. Wahidan, dâ' ka sèttong asif. Akhèrra Nabi pas ngala' ranca'an korma, mènta ranca'an korma ka sahabat sè bâdâ è dhi'in, lo ngala'aghi, ghi' pas èbâdhi duwâ' bi' Nabi, potel bâdhi duwâ', pas sèttong ètamen ka kobhurân sèttongnga, ttongnga ètamen ka kobhurân ttongnga. Nah, nèka kan pas dhâddhi tradisi, dhâddhi dalil para ulama fikih, èsunna'aghi kan, namen, ponapa? Bu-tombuwân odi' neng attas kobhurân, pola-pola bisa mèrèngan sèksana ahli kobhur karna adu'aaghi. Tabân adhâsarra nèka hadis Nabi nèka. Kèng sè tamen jhâ' pas namen kan bringèn. Wah, adâ' pas dhâddhi bonsai dhâggi', Pak. Kan bringèn jhâ' pas namen kan. Ya, biasa kembang-kembang, pohon-pohon kecil. Summa qala la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yabasa. Summa qala, maka karè adhâbu pasèra Nabi. La'allahu, mandhâr-mandhâr asifun rotbin ka'dissa'. Yukhaffafu, la'allahu, mandhâr-mandhâr. Kelakuan begitu saja, ya. Yukhaffafu, la'allahu, mandhâr-mandhâr sèksa begitu saja. Yukhaffafu, ka'dinto èpèringan ponapa sèksa anhuma dâri kaduwâna qabrain. Ma lam yaibasa, salaghina ta' kerrèng ponapa? Isnain, ponapa duwâ' ranca'an korma itu, sè èpadhâddhi duwâ'. Dhâddhi nèka dhâbuna Nabi. Mangkana mon orèng neng kobhurân kassa' men-tamenin pas. Neng lemari bhendhem, èsabâ'in kan ghedhâng è bâbâna. Nèkènè, otabâ tamenin bâdâ kassa' kan, ghembhâng-ghembhâng sè biyasa bâdâ neng kobhurân kan, bungka'an sè biyasa sè bâdâ kobhurân kassa'. Karna nèka berarti kan ngèrèng lalampana Nabi, Nabi samponna namen duwâ' ranca'an korma sè odi' nèka duwâ' kobhurân sè jelas èsèksa dhâbuna Nabi. Nabi nèka pas madhâbu pola-pola duwâ' ranca' rèya bisa maringan dusana, bisa maringan sèksana salaghina ghi' ta' kerrèng. Mon pas odi' malolo, ipakon. Wa rawa, bân ariwayataghi At-Tirmidzi, pasèra Imam At-Tirmidzi, an Hani'in, dâri Hani, maula Sayyidina Utsmanah, budak bekas mardhika'anna. Apa, budak bekas mardhika'anna Sayyidina Utsman. Maula nèka berarti, maula nèka budak bekas mardhika'anna Sayyidina Utsman. Maula Sayyidina Utsman, budak bekas mardhika'anna tuan bhâdhân kaulâ Utsman, ropana Utsman radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha pasèra Allah, anhuma, dâ' kaduwâna, Hani bân Utsman. Anna Sayyidana Utsman, dâ' kasongghuna towan bhâdhân kaulâ Utsman radhiyallahu, ka'dinto ridha pasèra Allah anhu, radhiya, moghâ-moghâ ridha pasèra Allah anhu dâ' ka Utsman. Kana, ka'dinto bâdâ pasèra Utsman ala qabrin, ka'dinto bâdâ neng sèttong kobhurân. Bâkal halè molar pasèra Utsman. Hatta balla, saèngghâna bâcca lihyatuhu, ponapa songot. Apa? Apa? Janggu'en. Bâkal molar pasèra Utsman hatta balla, saèngghâna bâcca lihyatuhu, ponapa janggu'en Utsman. Qila, ètanya'in, lahu, èkandi'. Qila, ètanya'in. Nah, ini Abu Bakar ini. Lahu, èkandi' Utsman. Qila, ètanya'in, lahu, èkandi' Utsman, "Atadzkurul jannata wan nara?" Aponapa sampèyan enga', aponapa ajunan enga' al-jannata dâ' ka sowarghâ, wan nara bân apoy naraka? Wala tabki, bân ta' molar sampèyan. Wa tadzkuru al-qabra fatabki, wa tadzkuru, bân enga' sampèyan. Al-qabra dâ' ka kobhurân, fatabki, maka molar sampèyan. Ma' è bâkton panjhennengngan enga' tentang sowarghâ bân naraka, ma' ta' molar Sayyidina Utsman. Mon è bâkton panjhennengngan enga' tentang kobhurân, ma' wah molar. Faqala, maka ajâwâb pasèra Utsman, "Inni, songghuna bhâdhân kaulâ, sami'tu, ka'dinto mèreng bhâdhân kaulâ, Rasulullah, dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, halè adhâbu pasèra Rasul, 'Al-qabru, dhinèng kobhurân.'" Napa dhâbuna Nabi? "Al-qabru, dhinèng kobhurân, awwalu manzilin, ka'dinto pertamana kennengngan, min manazilil akhirati, dâri bânnya'-bânnya' kennengngan akhèrat. Fa in naja, maka lamon salamet pasèra orèng, minhu, dâri manzilin, awwalu manzilin, fama, maka dhinèng bhârâng, ba'dahu, sè salastarèna kobhurân. Fa in naja, maka lamon salamet pasèra man, minhu, dâri kobhurân, otabâ awwalu manzilin, sama. Fama, maka dhinèng bhârâng, ba'dahu, sè salastarèna kobhurân, aisaru, ka'dinto langkong ghâmpang, minhu, dâri kobhurân. Anapa polana ghulâ mon enga' ka kobhurân ma' pas nangès, mon ghun sowarghâ bân naraka ma' ta' nangès, dhâbuna Sayyidina Utsman. Karna dân ghulâ pernah mèreng dhâbuna Nabi, bahwa kobhurân nèka kennengngan pertama dâri bânnya'-bânnya' kennengngan sè bhâkal èadhebbhâna orèng neng akhèrat, ko'-lako'. Dhâddhi kobhurân nèka ghi' sèttong kothak, ghi' sèttong kennengngan sè bhâkal, dâri bânnya' kennengngan sè bhâkal èadhebbhâna orèng, ko'-lako', neng akhèrat. Dhâddhi mon salamet neng kobhurân, maka samarèn ghânèka lebbi ghâmpang, dhâbuna Sayyidina Utsman. Wa illam yanju, bân lamon ta' salamet, minhu, dâri kobhur, otabâ awwalu manzilin, fama ba'dahu asyaddu minhu, fama, maka dhinèng tempat otabâ bhârâng, ba'dahu, sè salastarèna kobhurân, asyaddu, ka'dinto langkong bângèt, minhu, dâri ma. Mon ta' salamet è kobhurân, jhân sara samarèn ghânèka, naudzubillah. Mangkana Sayyidina Utsman mon enga' ka kobhurân molar, wah. Anapa polana? Karna tempat ghânèka tempat sè bhâkal èkennengnga ghulâ bân sampèyan. Marè neng dhunnya nè. Ngalè ka kobhurân, ko'-lako'. Mon pon dâpa' ka bâkto. Lha, kobhurân nèka pertamana tempat neng akhèrat dâri cem-macemma tempat sè bhâkal èadhebbhi. Dhâddhi, mon salamet neng kobhurân ghânèka, berarti samarèn ghânèka jhân nyaman tempat-tempat sè èpindhâ'âna. Mon ta' salamet, berarti marèn ghânèka jhân sara. Mangkana kobhurân nèka ca' raudhun min riyadil jannah, berarti sèttong kebbhun dâri kebbunan sowarghâ sè bânnya'. Wa hufratun, mon bagi orèng sè jhubâ', wa hufratun min hufarin niran. Dhâddhi sèttong corang dâri cora-corang apoy naraka bagi orèng sè ta' bhâghus. Wa sami'tu, bân mèreng bhâdhân kaulâ, hu, dâ' ka Nabi, yaqulu, halè adhâbu pasèra Nabi. Wa sami'tu, bân mèreng bhâdhân kaulâ, hu, dâ' ka Rasul, yaqulu, halè adhâbu pasèra Rasul. Ma ra'aitu mandharan qattu illa wal qabru afdha'u minhu. Ma ra'aitu, ta' nèngalè bhâdhân kaulâ, mandharan, dâ' ka pamandangan. Otabâ dâ' ka tempat ngabâs, qattu, sama sakalè, sama sakalè. Illa wal qabru afdha'u, illa angèng wal qabru bân dhinèng kobhurân afdha'u ka'dinto langkong nako'en minhu dâri mandhar. Nèka dhâbuna Nabi, bhunten kaulâ polè mèreng dhâbuna Nabi, dhâbuna Sayyidina Utsman. Engko' ta' pernah ngataowèn kennengngan, dhâbuna Nabi. Ta' pernah ngataowèn pamandangan otabâ tempat ngabâs sè cè' nako'en, sè cè' nako'na kecuali kobhurân. Cè' ghun kobhurân rèya tempat-tempat sè pernah èabâs engko' sè palèng nako'è, dhâbuna Nabi. Sèngghâna engko' pas nangès, dhâbuna Sayyidina Utsman, karena Sayyidina Utsman sè acarèta tentang dhâbuna Nabi. Begitu. Ghi mon terro onèng sampèyan, èpaghun onèng, napa bilâ? Mulai dâpa' ka bâktona. Ziyadatun nèka ka'dinto tambâ'ân, rawa riwayataghi Ibnu Majah, pasal Imam Ibnu Majah, nahwahu, dâ' kaompaman hadis. Wa kana bân bâdâ Utsman, pasal Utsman radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah, pasal Allah anhu, dâ' ka Utsman. Dan nèka kan meriwayatkan hadis yang sama. Kalau tadi mesti ta' kalèro Imam Muslim. At-Tirmidzi. Wa riwayataghi Ibnu Majah, pasal Imam Ibnu Majah, nahwahu, dâ' kaompaman hadis. Wa kana, napa hadisnya? Wa kana bân bâdâ Utsman, pasal Sayyidina Utsman radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah, pasal Allah anhu, dâ' ka Utsman. Idza ra'a ahadan yanzilu nahwal qabr ansyada. Idza ra'a, tatkala nangolati pasal Utsman ahadan dâ' ka sèttong orèng yanziluna. Ka'dinto toron pasal orèng-orèng hu dâ' ka, yanziluna ka'dinto matoron pasal orèng-orèng, mane matoron saos. Matoron ka'dinto sapa orèng-orèng. Idza ra'a ahadan, lamon nangalè pasal Utsman ahadan dâ' ka sèttong orèng yanziluna, matoron pasal orèng-orèng hu dâ' ka ahad, al-qabr dâ' ka kobhurân. Ansyada maka maos syair pasal Utsman. Dhâbuna riwayat Imam Ibnu Majah, mon Sayyidina Utsman nèka ngataowè mayyit, èsabâ' ka kobhurân, pon èsabâ' ka kobhurân, Sayyidina Utsman lako maca syair nèka, "Minha tanju min dzi azimatin, wa illa fa inni la ikhaluka najiya." Fa in tanju, maka lamon salamet sampèyan, minha, dâri kobhurân, tanju, maka bhâkal salamet sampèyan, min dzi azimatin, dâri sèksa sè hebat. Min dzi azimatin, dâri sèksa sè hebat. Wa illa, bân lamon bhunten. Nèka Sayyidina Utsman nèka acaca kadhibi', maca syair dhibi', tapè khususaghi dâ' ka mayyit. Sabbhân-sabbhân Sayyidina Utsman ngoladhi bâdâ orèng matè èsabâ' ka kobhurân, Sayyidina Utsman nèka maca syair nèka. Mon salamet empèyan, maka empèyan bhâkal salamet. Mon empèyan salamet neng è kobhurân, maka empèyan bhâkal salamet dâri sèksa sè sanget hebat, ghi' neng naraka ghu-lagghu. Wa illa, bân lamon bhunten, fa inni la ikhaluka najiya. Fa inni, maka songghuna bhâdhân kaulâ, la ikhaluka, ka'dinto ta' bisa ngèra bhâdhân kaulâ kadâ' ka sampèyan, najiyan halè, najiyan halè salamet. Mon empèyan ta' salamet è kobhurân, dhân kaulâ ta' bisa ngèra, dhân. Ta' bisa ngèra empèyan bhâkal salamet samarè neng kobhurân. Karna kobhurân nèka jhât tempat pertama. Mon salamet neng kobhurân, maka samarèna bhâkal salamet dâri sèksa sè hebat. Mon neng kobhurân ta' salamet, ghi' ta' kèra bhâkal salamet nèka. Artèna, ta' neng kèra salamet. Kecuali Allah kasokan. Wa rawa, bân riwayataghi Ibnu Majah, pasal Imam Ibnu Majah, an Anasin, dâri sahabat Anas bin Malik, anil Barra, dâri Barra bin Azib. Radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah, pasal Allah, anhum, dâ' ka mereka. Anas, Barra bin Azib. Qala, adhâbu pasal Barra, "Kunna," bâdâ bhâdhân kaulâ, "ma'an Nabi," ka'dinto asareng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "fi janazatin," è dâlem sèttong janazah. Fajalasa, maka alèngghi pasèra Nabi, "ala syafiril qabri," neng è bibir kobhurân. Fajalasa, maka alèngghi pasèra Nabi, "ala syafiril qabri," è bibir kobhurân. Wa baka, bân molar pasèra Nabi. Wa baka, bân aghâbây molar pasèra Nabi ka sè laèn. Hatta ballas tsara, saèngghâna bâcca as-tsara ponapa tana. Karna bânnya' ènangès kabbhi. Tamoy orèng ghângessem, bân rèng ghulâ kabbhi neng kobhurân ngaghâ maso' ka dâlem nèka, bâdâ sè aghellâr ghi' sala. Nah, bâdâ sè aghellâr aghâjâ' jenazah pamaso' ka dâlem. Nah, mangkana mon Nabi bân para sahabat pas nangès molar sampè' na-tana è pèngghir kassa' bâcca. Wa qala, bân adhâbu pasèra Nabi, "Ikhwani, limitsli hadza fa'iddu." Ikhwani, ca kanca dhân kaulâ. Limitsli hadza, èkandi ompamana ka'dinto, fa'iddu, maka yap-siyapa bân kakabbhi. Fa'iddu, maka nyèyapaghi sama, maka yap-siyapa bân. Ikhwani, sakancana dhân kaulâ. Limitsli hadza, èkandi ompamana ka'dinto, fa'iddu, maka yap-siyapa, otabâ nyèyapaghi sampèyan kakabbhi. Siyapaghi, siyapaghi bân kakabbhi sè odi' nèka. Sè odi' nèka jhâ' polor, Dhâddhi jhâ' polor ghun aghâjâ', jhâ' polor ghun aghellâ' è bâktona mayyit maso' ghâlem kobhurân, dhâbuna Nabi, "Siapaghi, siapaghi. Sampèyan kakabbhi nèka bhâkal ngantos ghilirân," dhâbuna Nabi. Nah, ro siapaghi, ro siapaghi. Mangkana dhâbuna Nabi dalam hadis yang lain, "Kafa bil mauti wa'idan." Cokop matè sè bisa aberri' peringatan ka kaulâ bân sampèyan, kaangghuy dhâddhi orèng sè insaf, sè atobhât. Cokop kematian. Qala Syekh, adhâbu pasèra Syekh Ali Maksum. Wa rawa, ariwayataghi bân ariwayataghi Al-Bukhari, pasèra Imam Al-Bukhari, wa Muslimun, bân Imam Muslim, wa Abu Dawud, bân Imam Abu Dawud. Wan Nasa'i, bân Imam An-Nasa'i, annahu songghuna Nabi. Annahu songghuna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ka'dinto adhâbu pasèra Nabi, "Innal abda," songghuna sèttong kabulâ, "idza wudi'a," ka'dinto lamon èsabâ' pasèra abet, "fi qabrihi," dâlem kobhurrâ abet. "Wa tawalla anhu ashabuhu," bân palèman anhu dâri abet, ashabuhu, pasèra bânnya'-bânnya' kancana abet. Nèka hadis laèn nèka ghi. Dhâddhi, mon ompamana bâdâ mayyit èsabâ' neng kobhurrâ, sè noro'è nèka bân sè abendhem palèman kabbhi, annahu maka songghuna abet la yasma'u ka'dinto bhâkal ngèdhing pasèra abet. Khafqa qar'i ni'alihim dâ' ka ghersettâ, dâ' ka bunyina ghersettâ sandhâlla-sandhâlla mereka ashabuhu. Khafqa qar'i ni'alihim dâ' ka monyèna ghersettâ bânnya'-bânnya' sandhâlla mereka ashabahu. Idzan sarafu, lamon molè pasèra bânnya'-bânnya' kancana abet, anhu adhingghâl abet. Idzan sarafu, lamon molè pasèra bânnya'-bânnya' kancana abet, anhu adhingghâl abet. Ata maka dâteng, hu dâ' ka abet malakani ponapa duwâ' malaèkat. Fayuq'idani, maka matoju' pasèra kaduwâna malakan hi dâ' ka abet. Fayaqulani, maka ngoca' pasèra kaduwâna, pasèra duwâ' malaèkat, lahu dâ' ka abet, "Ma kunta taqulu fi hadzal rajuli Muhammad?" Matènèng apa kunta arèya bâdâ bâ'na taqulu arèya ngoca'aghi bâ'na fi hadzal rajuli è dâlem kè-lakè rèya Muhammad, ropana Muhammad. Fayuq'idani, maka matoju' pasèra duwâ' malaèkat hi dâ' ka abet, fayaqulani, maka ngoca' pasèra kaduwâna, lahu dâ' ka abet, "Ma kunta?" Dhinèng apa kunta arèya bâdâ bâ'na taqulu arèya ngoca' bâ'na, fi hadzal rajuli è dâlem kè-lakè rèya Muhammadin ropana Muhammad. Dhâddhi dhâbuna Nabi, mon mayyit pon èsabâ' neng kobhurân, sè noro' ngobhurraghi palèman, maka mayyit ka'issa' ngèdhing dâ' ka ghersettâ sandhâlla mereka sè pon palèman. Lah, ketika palèman kabbhi, maka dâteng duwâ' malaèkat, mayyit ghânèka pas èpajâgâ bi' malaèkat ghânèka, bi' kaduwâ malaèkat ghânèka èpajâgâ, pas ètanya'aghi, "Ma kunta taqulu fi hadzal rajuli Muhammad?" Apa pendapat bâ'na tentang Muhammad? Si, iyâ, mon kaulâ bân sampèyan mon bisa ghi adiskusi, yâ, bân. Nah, nèka pas tanya'aghi malaikat Mungkar Nakir. Ini karena tanya ghi, "Bagaimana pendapat Anda tentang Muhammad orang ini?" Nah, begitu. Kan ghi tanya, "Apa can, mon can bâ'na tentang Muhammad?" Èngghi maksudnya, "Sapa sih Muhammad jârèya?" Famal mu'minu, maka anapon dhinèng orèng mukmin. Fayaqulu, maka jawab pasèra mukmin, "Asyhadu annahu Abdullah wa rasuluhu." Dâ' ka jawaban, "Asyhadu," nyaksè'è bhâdhân kaulâ, "annahu," dâ' ka songghuna Muhammad, "Abdullah," èngghi ka'dinto kabulâna Allah, "wa rasuluhu," bân utusanna Allah. "Wa rasuluhu," bân utusanna Allah. Fayuqalu, maka èdhâbuwâghi, "Undur ila maq'adika minan nari," undur ngabâs bâ'na. "Ila maq'adika," dâ' ka kennengnganna bâ'na, "minan nari," dâri apoy naraka. Ini. "Abdalakallahu bihi." Mesthèna bâ'na maso' ka naraka. Dhâddhi, mon ètanya'aghi è bâktona malaèkat, nah, è bâktona mayyit sabâ' è kobhurân pas orèng sè ngobhurraghi nèka pon palèman kakabbhi, nèka pas dâteng duwâ' malaèkat pas atanya, "Apa? Bagaimana pendapat bâ'na, apa pendapat bâ'na tentang orèng lakè' rè sè anyama Muhammad?" Mon mayyit nèka ajâwâb, "Asyhadu annahu Rasulullah." Engko' bersaksi, malaèkat, jhâ' ghânèka Nabi Muhammad ka'dinto utusanna Allah. Maka malaèkat nèka pas mangabâs dâ' ka mayyit ka'dissa'. Undur ngabâs sampèyan ila maq'adi, dâ' ka kennengnganna sampèyan, tempat toju'na sampèyan maksud. Minan nari, dâri apoy naraka. Èpapaddhâng jhâ' sakèng pamaso' naraka, pas èpapaddhâng apoy naraka. Tapè karna jâwâbbhâ teppa', abdala, ghântè ka dâ' ka sampèyan Allah bihi, abdala, Abdalakallahu bihi maq'adan fil jannah, abdala aghântè. Laka aghântè ka dâ' ka sampèyan Allah, besar Allah, bihi kalabân maq'adika minan nar, maq'adan dâ' ka kennengngan, dâ' ka tempat toju' fil jannati è sowarghâ. Fayara maka ngabâs pasèra mayyit huma dâ' ka kaduwâna maq'adaka minan nar wa maq'adan fil jannah jami'an sadhâjâna. Dhâddhi ngabâs kabbhi. Ongghuna sampèyan maso' naraka, èpamaso' naraka, kennengnganna sampèyan kassa' neng naraka, èpapaddhâng ghuru neng kobhurna bi' malaèkat Mungkar bân Nakir. Karna jâwâbbhâ teppa', "Man rabbuka, man nabiyyuka, ma imamuka," nèka, "ma qiblatuka," teppa' bhâncur, maka akhèrra pas malaèkat ngoca' pas, "Ongghuna sampèyan patempat neng naraka kassa', tapè kassa' pon sampèyan èbinda bi' Allah kennengnganna neng sowarghâ, karna jâwâbbhâ sampèyan bhâghus, teppa', ujina sampèyan lolos." Tapè ta' berbasis komputer, ghi, bânnè. UNBK, ujian nasional berbasis komputer, adâ'. Lolos, karna lolos, akhèrra pas mayyit nèka ngabâs kabbhi kaduwâ tempat, kènè tempat sè bâdâ neng naraka, jhâ' sakèng ta' lolos ka tempat sè bâdâ neng sowarghâ sè bhâkal ètempatè neng kobhurân. Maka ketika ngabâs tempat sè bhâkal ètempatè dhibi' ternyata sowarghâ, neng kobhurân mayyit nèka sem-mèsem, tèka la matè saabad, ta' anapa, Ghustè, kowa. Ngantos sadhân kaulâ, otabâ saarè sadhetik matè ta' anapa langsung pinda ka akhèrat, kowa. Tapè mon mayyit nèka pon bi' Allah, karna ta' bisa ajâwâb partanyaan duwâ' malaèkat bân amalla jhubâ' nèka èpapaddhâng ka naraka, bân tempat neng naraka, maka mayyit ka'dinto neng kobhurân akan merasa tersiksa salanjhângnga karna katako'an-katako'an sè bhâkal èadhebbhi salanjhâng. Wa ammal kafir wal munafiq fayaqul, wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في دين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.